Урыс-Кавказ зауэжьым адыгэ лъэпкъым натӏэ хуищӏащ мухьэжыр гъуэгуанэр. Адыгэр щызэбгрыдза хъуащ мы дунеижьым. Итӏани, лъэпкъыр яужь итащ ихъумэжыну илъэс мин бжыгъэкӏэ къыдэгъуэгурыкӏуа и хабзэр, и бзэр, и псэм къигъэщӏа гъуазджэр. Адыгэ лъэпкъым и псэм и дэтхэнэ зыхэщӏэри, гуауи, гуфӏэгъуи зыхипщэурэ къекӏуэкӏа и пшыналъэхэращ нобэрей адыгэ дэнэкӏэ щыхэтри пасэрей адыгэ гупсысэм езышэлӏэжыр. Адыгэракъэ жызыӏар? Псалъэм къимыкӏар адыгэ пшынэм ныпхуиӏуэтэнщ. Мы гъыбзэ къафэжьхэр хуэдэщ тхьэлъэӏубзэм. Ди блэкӏар гуӏэгъуэми хуэдэщ къыбжаӏэ абыхэм. Тхьэм ди къэкӏуэнур зы лъэпкъышхуэ зэрыубыдыжыным ей ищӏ. Аращи, ди нобэрей концертым фыкъыдогъэблагъэ. Иджыпсту фызэдэӏуэну къафэм и цӏэр Хьэпцӏей къафэжь жиӏэу аращ.